Lekai pakhang ani aduna asumna wari sanai. Itaw ibo, ay di thanin siyam nungshi. Kay gino khangdi. Magi saktam hek ubaga ay gi thamoy se. Marolon bugumna hekta. Mabu uri kay yam nungay. Amaduna amo hayrai. Masak pudi phazay hay babo. Aduba itaw. Madi ay koy mayamga manadrab. Phibam jadrab minido. Paami nungshi hayduna maga mari laynaragadi kari kanagadoyno. Adobudi chumba. As lai mahak su phatmanida. Karigino haibanida. Mabu asumna mamit tanghalamliba sibo. Itaw, ayam pendida. Adu ni lurise. Itaw, kari su kanarwidabanina tokloda. Magi wakal khanba. Adugi sarukpudi ne ama oina ay su khallibanine. Adubu itaw, wakal asida ma hekta. Imit sidana magi tanawrabi saktamada hekta urakpa. Yumgi mawa ma oibasu yaroidabani. Mina thina ngangna khigadabani ko. Aidi pamdre. Adugi wado to. Adugi sarukne. Kadaida nga pharusige ngasidi. Aikhoigi mamang pukhri do. Aduda oina pharusiro. Hoida. Karidi upai le. Tokba tabani. Lao. Noigi pukhri aduda oina nga pharusi. Asi haiduna makhoi ani mayumlamda chatkirami. Somdana laimana mapala aduda famduna hangam malli. Imungdagi Magi machanupi thanilna makut adu tingthoktuna leiriba phaglang aduda mama aduna thoglai. Yum aduda mama macha makhoi anita leizabani. Leima machanupi na thoglakpa adu ubada. Imagi thanil nangbu chaklam labro. Thanil makhutuna ma aduna. Ima lamdrida. Ima sida leise sida phamtharo. Haugatuna machanupi bu makut samduna phamtha hali thanilna. Ima Aikhoigi kari insang thongdoino. Hangam nida. Aikhoi magi hek tawraga hangam asidani. Nongmata oirasu ahawba insang ama thongbiba yabani. Laima handangmu machanupina hairakpa wafam asi tabada magi thamoy adu tanawrakle. Lairaba oirubana machanupibu ahawba insang amata pizaba ngamde. Machanupibu maning thunghanba amata ngamde. Thanilna amuka hairai. Ima Nacha aina mimanaba macha moiram batarabadi. Aisu thabak suduna. Imagi mateng panglamgani ko. Adubu ima. Nacha aidi. Karino nang nangangliba adubo. Imana nangwanda adumna haigano haina haiba natro. Ima. Nacha aigi punsise yamna tolida. Pungamdana pokpa miyoy mapok asida. Karigino. Aibu mayamga manadana asumna phibam chadana pokpiramliba. Ima. Nacha ai khalu khaluraga yamna kapni. Imagi thanil. Karigino. Nangna aduk yamna nabukning piksaliba aduba. Adumna ngangano. Ichagi kari watkani. Ima leiri sidi. Ima. Sese. Imungda oina leiruro lao. Ima chak thongbirage. Asi haiduna machanupibu chingkhatpire. Aduga imungda pushinbirami. Laima chakhumda changduna chak thongba hawi. Phamna mahak wakhal kaya ama khalli. Aigi amata pokjabi ichanupi ase onthokna maraibak thikredako. He Ishwar, nang suphatmande. Karigino asumna tawbiriba. Ichagi asigumba mataw asibu mama oibi aina kayam kuina yengduna laikhigadawribano. Aigi ichagi mamit asibu amukta uhanbiyuba. Machagi damak mahak yamna wajay. Karigumba kanda lona mahak yamna kapjay. Magi punsidangkak amagi nungshiraba wari amasulay. Maduna maram oiduna magi machanupi asena asumna mamitang mamacha ama oiribani haina sukhalli. Amaromda laimana machanupi asibo laifam kayada puduna laibu khurum hallami. Machanupibu makhud adubu paiduna mahakna chingi. Thanilna Ima yaudribara. Yaugadori lao. Khara makhai chatle amuk hai. Imagi Thanil taibang semba mapu mahaki maphamda nathamoy sengna haizo. Karigi ichana mit udana sumlegani. Ima, nacha ay mit yamna uningi. Aibu hek pokpiriba ima, nangi saktambu uningi. Ima, lahay mahag yamna pate. Asuk yamna uningliba, ima nangi saktamasi phawba, uba phanghanbide. Laima machanupigi wa asida mahag kapningbadu phawrai. Mayam mamang aduda karamna su kaplugani. Machanupigi mathamoy adubu themjinjay.
Ima ichana asuk kuina lai khurumliba asidi ichagi mito soidana nongmadi urakani. Thazadre ima. Nacha ai sungta thazadre. Kayam kuire asumna lai khurumlakpa. Imagi thanil nangbu hai din he adumna haigano. Mama macha anidu lai khurumpham adu yaure. Laifam masidani laikagi machal tongbi ani khakso lai khurumgadabagi haiduna laklame. Chaibiga arubigani. Migi miwa ngangnaba onthokna kankraba miyoi anini. Miwa ngangnaraga nungaijaba makhoi anini. Makhoi anina laima mama macha anina lai khurumba lakliba madu hek ubada asumna hainai. Chaibina hoibema aidine lambi lamkhangda thokadaba phawba tallabani. Khongse hek thangtuklubaga uningdaba saktam yamna oi. Arubina adubudi Chaibia aisunida thabak inkhang ama chathokadabaga tallabanida aidi. Hekta mayokna duna lairamba. Aduna di kadaidagi dauthum yarani. Hoina haibadine. Mahang masana masase kanano haiba masak khangjaba yai haibanida. Mina amok khuthilaga thaknaba adubu maduburaba manaya pamise. Maubada dauthum yade haibase ma masana khangjagadabani. Khangdeda. Ai wayam ngangjaningde. Makhoi anina mama macha makhoi anigi matangda asumna wari sari. Chaibina amok ho pakhang laisa oiringai dane aron ni chatlambanina mama mapagi sa phanglabanina tu macha nupi asina phibam chadana poise ho aduni khangdre da hojikan gi misingse mama yama panariba sisune ikai bakari su khangdre makhoi anina atamnana leima mama macha anibu tananabagi mawongda wangangde Chaibina hai aidi kibu kizaine adunani nupa du sunga dana sikriba masana dum dabanida ahal lamana haiba wa ilo haibase yadabagini masibumba thoklibase Chaibia lamkelam haiba sajanabu afaba kari purakani kari supurak pahaunade mana tawjaruba thabaki mahaidine masa masana phangjaba tabani khoina karamnadi phangluni ho adune lambi lamkhangda sa phanglaba makhoiga thainabase mangol oiroi mase masana khangpham thoi mi lakle hairabadi a khongbaldani khangde lupaldani khangde chongthaduna laigadabani mina tin sinaba haiba adusu soidrabani khangde da tawrise senglaba laifam kaise pungbang heng mangthokadoribra khangde nate aina haibadi tangliba mamit asibu laiga khurumlaga phakhigadra haibani lai koti lising kaya ma khurumlaba su pharoi mana tawjabagi mahaine masidi laima makhoi ani ngangnariba wafam adu taba ngamlaktre tumina leiba ngamlaktraduna ngasidi hekta mayok yarage haibagi matagum chongsinduna hai chintibi karino na khoi ani ngangnaribado wahai asida Chaibiga arubiga mamit adu phayap leimeda yengi leimina wa makha tai nakhoi gi na chana suda thoklaga nungai gadro masida Chaibina kaino habiri basibo hoi khoidi pap chendabanina pap chenanaba thaba amata su tawkhide kari ye khoina adumna tawdiba mi amana adu gamna hanthana yengadaba nate yenge nangadoge haibano nate aikoina hariba wafam asida kari bo sebe yawbage laisaringe nangna lamjat kamlubana namana pagi sa phangbadagi natro nachanupi asina sumna phibam chadana poklibase leima wahai se taba ngamdraduna makhut khubak aduna Chaibigi makhajai aduda se thajile haikhone amuka haikhone nangonda kanana dumna hai Arubina kainoda wagi wachumna ngangnase khusaga hekta yawbiraklibasibu karigino somsibu kayam phawo mino phibam chadraba miyoida lana yengliba mityeng lana pauthokpiba madugini aina thariba khubak ho aikhoina hariba sibu kari aranba yawbage nakhoi gumba misak asiga lambi lamkhangda thengnaba asidine tawthum yaroi nakhoi ubada mina tin sinai haibase nangdi khangdraboire nacha soinaiba ma poklabadi nayumda lengdana thambiu mapali pal puthokpirakanu senglaba laifam asibu namana cha anina mangthokpirage hairibro thanila mamagi makhut adu paiduna haijai ima se yare tokpiro yumda hankrase ima mina loina yengnarak tari ima yumda hankrase mamagi makhut paiduna chengi lei mamana hena auba misingi mamangda adumna launaba adu tasengna ikaije adubo khangba ngamlaktraba aduda launarubani Chaibidi yamna saure he
ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯦꯝꯗꯦ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯆꯪꯍꯧꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯩꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯈꯤ ꯂꯩꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯁꯥ ꯐꯪꯗꯕꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯥ ꯐꯪꯗꯕꯤꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯃꯣꯠꯄꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯃꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯞꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯃ ꯀꯞꯆꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯛꯇ ꯊꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯎꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥ ꯐꯪꯗꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯦ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯨꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯏꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯎꯍꯦ ꯆꯤꯡꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯩ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯎꯈꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯃꯤ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯗꯅ ꯅꯨꯡꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦꯗ ꯃꯤꯅꯒ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯖꯔꯣꯏ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯧꯅꯦ ꯇꯜꯂꯤ ꯁꯦꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯊꯛꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯤꯕꯥꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯃꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯅꯩ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯍꯜꯂꯤ ꯏꯊꯛ ꯅꯥꯏꯕ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯏꯔꯥꯎꯈꯨꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯩꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯅꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯤꯛꯂꯥꯒꯨꯝꯅ ꯆꯤꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥ ꯐꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯍꯤ ꯆꯨꯞꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯂꯩꯀꯥ ꯁꯦꯠꯊꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯣꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯣꯟꯖꯤꯟ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡ ꯁꯤꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯀꯣꯔꯧꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ
ꯂꯩꯃ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯥꯖꯠꯅ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ? ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏ, ꯈꯨꯝꯃꯨ, ꯅꯆꯤꯜ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯝꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯑꯣꯡ ꯅꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯂꯩꯃ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯥ? ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ! ꯃꯁꯤꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ! ꯅꯪꯗ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣ! ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣ! ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯟꯖꯩ, ꯅꯆꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯍꯩ, ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯐꯊꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯈꯣꯏ, ꯅꯕꯨꯡꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯃꯥꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣꯔꯥ? ꯏꯃꯥ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ, ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯆꯥ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯂꯩꯃ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯅꯤ? ꯏꯆꯥ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯈꯣ꯫ ꯂꯩꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕꯥꯒ ꯂꯩꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥ, ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯊꯥꯕꯤꯕꯥ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯈꯣꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯣ꯫ ꯄꯤꯕꯥ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯨꯝꯃꯨ, ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤꯔꯣ? ꯄꯤꯕꯥ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃ, ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ… ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯍꯥ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ? ꯇꯥꯕꯤꯕꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯍꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯃ, ꯊꯥꯕꯤꯕꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯐꯪꯂꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯌꯣꯝꯅꯨꯡꯗ ꯏ ꯃꯇꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯂꯩꯃ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯤꯕꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯅꯤꯌꯦ,
ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯄꯤꯕꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯃꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯂꯩꯃ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯩꯃ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯄꯤꯕꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯒ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯣꯄꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯖꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯒꯤꯅꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯤꯕꯥꯒ ꯂꯩꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯤꯕꯥ マギꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯖꯩ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯅꯤ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯑꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯏ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯂꯩꯃꯗ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯛꯊꯔꯛꯄꯒ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯍꯟꯈꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯦ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯠꯍꯟꯈꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯃꯥꯒ ꯅꯄꯥꯒꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯒꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯃꯥꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ
Imana haribo wafam adubu karin mase nacha aina sagai asigi mau ohilage haiduna puraklabani kari mabu sagai asigi mau lukhrabi macha laira chudatnaba asina sagai asigi mau oibadi matik chade ibema wase yamna rakjingaida yamna thuna chalhoro matang asida pibana ikai hangoidana wafam asimasu hairami ima magi siwam nungda aigi imatum ma yaukre sagai asigi iyama wafam asi tabada kethabi makubak na mathabak yeijari imai bima karino hairi sibo hai lamjat nai debi karino haibani na khoina tawri basibo loiri dana aidi loiri hai haidi pum loi he loiri ima mabu thadokpa nacha ai ngamlar nacha ai bunga piyo madu hairaga hekta yagadro ha karino haibani tawri basibo ima gi bungwa nupi se mayumda yam thuna amta thindu ucho ima oiriba mata wasida aina karamna mabu thindu ludoino nacha ai ngam mathong hoktabi leinam jendabi nangna sagai asigi mawoiba sunya yaroi nangbo aina nayum phabu thingani nang mafam asida leiba yaroi wahai se haiduna leimagi makhut adu ta paiduna chingthoi masida pibana leimagi makhut nama adu paiduna yali ima mabu pukino hai thado ima thilugi mabu mayumda thilugi ima nacha ai mabu thado pangam jaroi nang bungauro bro ha nang bungauro bro magi dama nacha aina lepre mabu aigi nakta lengdana thamgani ase haiduna pibana leimagi makhut adu paiduna imungda chingsin khirami masida saubana loiraba kethabina asumna hairei leisa na mironba tugoche nakhoigi lamket lam haiba hai yauriba imatu maduna taibang pharakpa matamda soinaiba ma oina pokpo oi mase nama aigi sabni asumna haike magi thamoi prok chakchaki leima haukraba punsigi tangkak adubu ningsingluraga mahak mitludagi pirang sintharai thanel chakhum tamna changlai ima nangka piro mahak mamana kapagi khonjel tai leima machanupi na kaurakpa aduda ima kapti ima nangka pamal ima kapte da sese aduda pham ima chak loiga dawre thanel pham thai asumna numida sima haujin khre thanel numit khudingi taibang sema mapu mahaki maphamda mahaki mamit ani adubu uhanbiyo haina thawni je adubu mahak thajadre mahak mangolgi dari aduda famduna lei makoi thongal adudani lekai nupa ani khak leptuna lei yum aduda thanel na famduna leiba adu ui makoi ani na asumna haine ida thanel se asida famduna lei magi manakta changusira hera tandra kekanduinu aise mangona ngauje haiba nangsu khangiba natro magi masa yengusiba law as itaw aidi talida lawe udabu kuire bai asumna haina duna makoi ani jangsile thanilna famduna laiba adu tamna jangsile mahak thanilgi manak adu da famthai thanil mi ama phamlakpagi samil phangba aduda mama oiraboi ningduna ima ase haina kawi adubu khumlakte nupa aduna hai thanil aine thoibani wahai sida thanil phuk hogali thoibana kaidawragi hogali de se sida dum phamdaro kaigino nang nei gina ta changai ba ai nangi saktam se yenge haiduna ai changakpani nangi se ai bo sitibra chakro yam thuna chakro hoiba ai dum chakhini ba ada ai khoi ani nusiwari ngak sana seba thanilna mama butana na balawi ima mapadan da thopiro leima macha nupina kaurakpa aduda kaidoba yauraba jatno haiduna mapanda thoraklame uri nupa ani amaso leptuna leiramliba adu leimana ibungo kari leire thoiba makoi ani leplamba khongpam madu khara hantoi aduga ine sum lamanida maram leitana sum lakpa yabro ine sumdobani inegi ichanupi thanilse aina yamna pamjaba aduda sum hai karino nang nganglibada nangne yam thuna chalhoro ine mabu luna thamjage hai yam henjila kanu na khoi yam thuna chalhoro thoibana thanilda amu yengduna thanel aino ngomlagi ngasigidi chakrage ko ase haiduna makoi ani thoki leimana haija howe phatte da ko
ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ, ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯀꯥꯏꯖꯗꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯂꯩꯖꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜ, ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯂꯥꯎ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯟꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯤꯛ ꯍꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅꯒ ꯐꯖꯒꯦꯕ? ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯇꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯒꯤ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯃ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯁꯨꯡꯎ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯗꯅꯤ? ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯎꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ? ꯅꯆꯥ ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯅꯦꯜ, ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯇꯥꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫